Yeah. Well Tata. Pour ma mère, cette chanson vient du cœur. Maman, je t'aime. يا أماه أنت نبض الحياة، وبنور وجهك يزول الشتات. كل طريقي إذا ضاق يوما صار بذكرك يوسع الطرقات. Tu m'as appris le vrai courage, la patience dans tous les orages. Ton sourire chasse la douleur, tu resteras toujours mon bonheur. أدعو الإله بكل يقين أن يحفظ الوجه ذا الياسمين، ويزيد في العمر خيرا ونورا، ويجعل الفردوس خير المقام. ربي يحميك يا أمي à jamais. Tu es mon âme, tu es ma paix. Sans toi la vie n'a plus de couleur. Que Dieu protège ton grand cœur. ربي يحميك يا أمي mon trésor. Je t'aime aujourd'hui, demain encore. أنا ابن ضعيك في كل حين، والتطى fidèle jusqu'à la fin. إن تعبت يوما وجدت الحنان في كفك الطاهر والأمانة. أنت الدعاء إذا ضاق صدري، وأنت الرجاء إذا خان الزمان. Tu m'as donné toute ta vie sans demander un seul merci. Ton sacrifice vaut de l'or, je te respecterai encore. ما خاب قلب دعا لأم ولا ضاع بد برضاها يمضي. فهي الجنان لمن أطاع، والرضا الإله بنورها يهدي. Maman, reste toujours avec moi. Ton amour est toute ma foi. Même si je tombe mille fois, ta voix me relève à chaque pas. ربي يحميك يا أمي éternellement. Je prie pour à chaque instant. تبقي نتاجا فوق رأسي دوما، وحبك يسري في دمي دائما. Well Tata. Je lève les mains, que Dieu éclaire tous tes chemins. ربي يحميك يا أمي إلى الأبد، فأنت الحياة وأنت السن.